Issue ya marketing kwa maembe, it is all over. Nĩ mũkaawanĩ wa Gillian ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ vala aĩmi kauta, maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na ikundi ite sya silikalĩ kĩvo kĩkundi kya Greenpeace na kĩkundi kya ICE syĩvikĩte kĩeleelo kĩnene kĩkũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na ũnyivu wa lĩu na ũla ĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo sya Ũkamba. Ũmbanonĩ ũũ aĩmi nĩmavikĩĩa kũvundĩw'a nzĩa syĩ kĩvathũkanganyo sya kwĩvetangana na ũnyivu wa lĩu, ĩtina wa ĩlembeta yĩkũwetwa ta yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũnyivu wa mbua kumana na ũvĩndũku wa nzeve, vala mendeka kũsakũa mbeũ ila syaĩlĩte, kũvanda tene na kũsũvĩa malĩu moo. The issue of weather has really affected our department, climate change. There is like drought that is taking longer than expected. The rains are not coming in good time. We go out, we tell the farmers to expect the rains maybe the second week, the third week of this and this month. That does not happen. We tell them we get this amount of milliliters, prepare to plant, the rains will be above normal, they turn out to be below normal. So for us as extension officers, it's a real challenge. Maineenea ũmbanonĩ ũũ, aingĩ ma aĩmi ala mevikĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩmaweta ta methĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna me kĩvathũkanganyo. Mevo ũnyivu wa mbua, ũndũ ũla mendekethya nĩ kana silikalĩ yĩ ngwatanĩo na mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana matambya me mwanya nĩmavikĩĩa kwoswa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana aĩmi aa nĩmatetheka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. So nĩtwakũlya silikalĩ yitũ ĩkwatanĩte na mashirika mate ma silikalĩ ta ICE na Peace Kenya, na ĩtũtetheesye ta aĩmi kwĩthĩa nĩyatũtetheesya kũla tũũvalũka ĩtina wa mbua yathi, nĩtũũkwata syĩndũ nthĩnĩ wa ta kũharvest kĩw'ũ nthĩnĩ wa ila syĩtawa earth pans, na masilanga matũtetheesye wĩthĩa ona mbua yathi no tũkwate kĩw'ũ kĩtonya ũtũtetheesya tũkaĩma. Bwana Sidat nĩ ovisa kuma ĩkundinĩ yĩmwe ĩte ya silikalĩ na ĩla yĩsĩkanĩe ta Greenpeace. Greenpeace, along with the Institute for Culture and Ecology, has hosted a policy dialogue today with officials from the Agricultural Department of Machakos County. The primary objective was to ensure that farmers from Machakos, we were represented by almost six farmers who represent farmer groups in different sub-counties, the primary objective was that they get an opportunity to speak to the department officials and tell them what their problems are. They actually represent a subsection or a cross-section of Machakos farming communities. So their problems are not just their own problems. They speak for most of the farmers in Machakos and in fact across Kenya. And it was quite positive that the officials took their suggestions on board, and we hope it will be reflected in the policies being formed by the county department, government. Kyeninĩ kya maũvoo nĩ ripoti ya kuma mũkaawanĩ wa Gillian nĩ kaũndinĩ ya Masakũ, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.